Nabol kit ute, nang hung jeh nom chom e, natiu hite. Pathen vahchoi khom din kipan kit tau hite. Christian sepai konun galsat ding tiuvin. Hepalet Jathang langa kong khen ding kangah uve. Pasal ho hi mi lhom e. Pa Thonglin jong chu langa hung ding. Hello. Gollhang Kakai. Pa Thonglin, Gollhang Kakai, nakingaicha ne. Mipi ho ading nom chan dingkhom u hite. I Pathen u vahchoi khom tau hite. Hepalet Jathang, langa khong neo khen ding kangah uve. Nahung thei lou ding ham? Hello, hello. Christian sepai kon galsat in tiuvin, Jesu lamjin veuvin. I lamkai pau chu Leng Christa akon tai. Satan galsat din ama alamkai tai. Konlap cheh veuvin, Christian sepai konun Satan galsat din Jesu lamjin veuvin. Amen. I lamkai pau chu galmi janel banga Pathen mite kon mitheng ho chena nungjuiya ihiuve. Sungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Pakai aphai. Online a hung pang ho jouse le, amuna hung kalsong nu le pa u le nao te ho jouse, ibonchauvin i Pakai u Jesu Christa minin, nikho pha, nikho pha eipeu Hatchungnung Pathen thangvah na eipeuve. Pakai aphai, phat jousen. Hallelujah. Amen. Ipi jeh a nikho pha iti uva, ipi jeh a jingkah pha, ahilou le vai pha, sun pha iti lou ham tia ahile, muntin gamtin a online a hung pang ho, jan a hung pang aumin, iphat u kibang lou ahijeh ahi na. Anikho a phat chu, chu chu kitona pen u ahi. Chuntin, tunia kimanchahna diu program chomcha in phongdoh inge. Taona eilamkaipeh diu hi Pastor Thangmang hung hi ding ahin, Pathen vahchoi lasa dinga hung kigo hi Nungah Jemhoi le Pa Thonglen hung hi ding ahi. Amani hi kijoman sah lhon dinga gonsa nam hon din kahin hetsah in, taona item khat le ni che masang Bible chang hin simdoh inge kati. Joel bung 2 chang 12 le 13 hin sim inge. Pakaiyin aseijin, tu hijeng jongle nalungthim pumpiuvin kahenga hung kile kit uvin. An ngol toh thon kap le mauvin hung uvin. Nalungthim u joh bot eh uvin, naponsil u bot eh hih uvin ati. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh piu hen lang. Nam pumpi uva, Pakai o ijah uva, ilungtah nauva kona Pathen heng ihin bel uva, ilungthim ibot eh uva, tia chu kap le mau puma Pakai heng ihin bel theina diuvin tunin Pakai o jalou insung mite dingin taona avelin anei kit u hitin, alhacha ho thum a dingin jong taona nei utin, alhacha ho thum iti tengle, a o, eivilna diuva amanchah lhachanu Evangelist nu ahin, Evangelist pu ahin, Khangdong Nek Robert amaho changa dingin jong taona ana geldoh utin. Chule online a hung pang ho jouse ding jong taona naneipiu hite. Amaho jong boisa sa a, hilai lhangai jal le kapan louva kho hi lhagao mei tina hi. Gam chom um jong leng online beh a kei jong lhagao mei tia kapan ding ti ho dingin jong Pathen in hansanna le ngailutna neitah a hung pan jing theina diuvin, amaho jong Pathen phatthei channa diuvin taona neipiu tin, muntina lhagao mei tia pang, gamdang mundang a hiche lai mun hung lhung jou lou ho, avel dunga kibolna na ho kasei poi o. Muntin gamtin a hilai mun hung lhung jou lou ho, lhagao mei ti ho dingin jong taona nanei u hite. Kipah tah khat chu Moreh a lhagao mei ti ho jong ni 1000 alhinna nikho ana mang tauvin, ikipapi nau khat nabeng u hite. Kipa umin. Hichenga ding chun taona nanei u hitin, taochaina keima man hin nei tange. Pathen henga taona nei tau hite. Amen. Hallelujah. Kakipah uve Hepa, nalungsetna neichan uva. Nitina mitlou dinga neithupeh nau lhagao mei ti kong jing thei mi hijeh a neipuikhom u namin theng kathangvah uve. Kataona ho jouse adol cheh a phattheiboh peh diuvin hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tao uve. Lasa dingin, nungah Jemhoi gonsa na um intin, aban tengle Pa Thonglen in, aban ahin jop peipei ding gonsa na um hon intin, chumasanga chun, pate ho, hilanga pahcha kium chu ihet soh kei diu hin na. Pate ho, ana lungthim jiuvin, pahcha hung jangkhoh ji ana siuvin, anoi ana lelhah jiu le. O, amaho hin, a-in ho hin, nakitha nom u hi. Hijeh chun, hiche langa na. Hiche pahcha chu hoitah a ilim bol diu ahin, hiche abang lang chu pahcha chu jamsah ding kiti ahijeh chun, koitabang hiche pahcha asukha mai le lungset tah in natongkha kit tapou te he kiti u hi. Chule, ikikhen teng ule hin, akiphongphong jengin, ineh thei nehna ho ho hi ina dalha kit jiuvin, chapang ho ham, nute ho ham, ahiloule pate ho ham kihepon na. Hijeh chun koitabang neh thei khum dalha i um uva ahile, lungset tah in, alhem theng ding i um deh lou ahin, naote ho ikithopi nau vetsahnan ineh tauva hijongle, dustbin um soh kei ahin, dustbin a hin neikoipeh uvin ti chu, usher ho, naote ho langa kona request ahi e. Nute pate ho, naote ho nahet diuva ikihetsah uvin tin, chule inei ikichin tup mo ngai e. Ti chu mobile ham, sum ham, in kipoh jiuva, itao teng ule, ikoma bag don louva na, i um pau khu, ajeh chu isei jing tauvin, ihoi lampa ma kikhom ihi jeh u hin, lampi kom ahi jeh hin, nisa ne ho, khat le ni itao pet u le hung vahlutna, a CCTV akikoi vanga hi thil khat hung bol teng ule CCTV a imat doh lou chang jong um jin na. Sum le pai kah lah lah le mansah, mobile mansah um jiuvin. Chujongle gari ho jong chabi kidalha den a, min ana kitoldoh ti ho jong umin. Hiche ho hi lungset tah in ching theiu hitin, koiman mo kipo lou ahi jeh a chu, eima mama vangsetna ding ahi a chu lungset tah in chu hi, eima man kichin tup u te ti chu Pakai mina ikihetsah kit u ahi. Chuntin, phon dinga kilom, sei dinga kilom, ham tia kahin sei ho hi, ina hetthem diuva Pakai mina ikitepnau hintin. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Jemhoi hung masan tin, aman ahin sah chai chai le Pa Thonglen in ahin sah kit dingin amani phat kahin pe nahi. Pathen vahchoina dingin Khodah uvin ti chu ahin sang. Hello, hello. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, ti chun sadoh kit inge. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Amen. Galjona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopi diu. Pathen loupina chu eiho miten iphon diu, Pakai jin gal ajo ding. A Pathen u Pakai hi kha lam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh lam Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh peh tahen. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngai tahtah nungah Jemhoi, chule Pa Thonglen a konin ingailhauvin, amani jalin Pathen ithangvah uvin ahi. Tun Pathen phattheiboh chang puma, Pastor Thangmang in aphat ahin kilah ding, ama limna le Pathen vahchoi la sateni, ikipa uve, sanan khut beh ha beh na beng kit ute. Pastor Thangmang, phat achai chan gei hin kilah dingin ihin pe tauvin ahi. Masapen in, tuna chan geiya nilhep louva tao thei dinga damna eipe jing u i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Abanin vannoi muntina tahsan chate ho, adeh deh a taona mei tikhomna, kiloikhomna, Moreh a ho hin, Leimakhong a ho hin, Delhi a ho hin, mun chom chom a, hiche a branch tabanga taona mei tikhomna, kin gon taokhomna mang ho jouse jong, chule hiva ho chang hi bonchauvin i Pakai Jesu Christa minin salam kahin pe uvin ahi. Tulai tah hi, hi vet nai le, akitoh lou bia kahe in hi, hitobang i gal lai tolai tah uva, ani ani a, hilang khu kihal e, in kihal e ti kija ja jeng. Chulai mi lunggim mi lungkham lou lai tah a, World Cup aum a. Ahile a World Cup ma, ho ma chun, ka insah kan lang ipi lungthim anei ham. I monte jan khang monte ti don louva, goal a phat a pen, i pen jiu. Kipumto lou. Ani na kitoh lou beh khat chu ipi ham tia ahile, koima hetphah jong kilou beh. Ronaldo fans, Messi fans. Nalhang chu kachapa neopa hi World Cup kavet lhon le, Ronaldo ten alel dei ta, kave ngam poi ta, imu ta chu. A serious ta chu kanui ja e. Ahile kei hi iti kaiti kei tam kati le, kadeisah kapenpi um tho ve. Akhoh tah khat chu, ahung kichep phat le, alal lal langa kapan ji ahin. Alal a kalal ji ahin. Hiche hi ahi. Hiche hi akitoh lou beh khat kahe in. Hichung chon akitoh lou la achaina khe ji ipi ham tia ahile, kasei bangin, ani ani in i gam u akimtel tul in, ani ani in i kho u kihal in, i thao la suh tul tul in, akam amau i pang, i tam cheh cheh uvin, ahivang eihon hava hallelujah i sam uvin. Pathen thangvah uvin. Kakipah poi. Akitoh lou ahi. Ipi jeh a kasei ham. Amahon la i taona hetpi lou. Langa i pogiu hetpi lou. Hilanga Pathen toh i hingkhom anop dan i hetpi lou. Gal a i vet teng thil adan a i mu. Amahon la nomsa deh lou. Amahon la kimtel tul. Eiho lang la Pathen vahchoi la kisa. I lhagao anai, ahivang, i lhagao mama chu kipah ahi, Pathen toh hinkhom jeh a chu. Hiche feeling i nei pa, experience i nei pa, i hetpi lou. Tulai hi, i lah uva natong hi, Pathen lhagao ahipon Satan ahi. Hiche Satan hin kipei cheh, kipei cheh, kipei cheh natoh ahi. Hichen geiya front line kimtel tul tah jong lunghei ding koiman go deh lou. Tuhin, janhi jong, janin jong, Kangpokpi lang thusoh ijauvin. Tuhin kakho, kandal kakho hi Phaikho ahin. Kultuk kihal, Phaimol kihal in, Molnoi kihal in, ivou jang ana in. Chasat kul a kihen den tan. Ahile kakho gal chat chu, hilai le Simol kikah ahi. La chu Tangkhul ho khu um ahin. Adalha tauvin. In segin kit cheng chu. Halha ding chu lungna nama um ji ahi. Ale tu chung chun koi ham kahepon ahalha tauve. Ahalha chu ilungna chim e vanga lungmong um dam tai. Lungmong talou chu. Ipi ham tai le, hilai vacha neo tah khat, mi khen chu tui namja gal a pat a ja kap le, in chu nai cha cha chu. Lungmong talou ve. Hivang chu kei jong message ahi kakhu kaveng thil dang aumpoi. Pathen tahsan utin, evil deuh a hung jim e vele i kou pau tahsan ute. Hiche tilou lampi dang aumpoi kati le. O, iti ho tam na. Jon tena chang a nei, chulai chu tahsan le duty pu ngailou hitam. Lai chu hin damlut hiuvin. Ana e. Hijeh chun tua hi kagel toh chu Hallelujah sa ve. Hallelujah sa phat nei poi, kamu te lunghe mu te kati. Keima in kasei poi o. Ana behseh. Ahile hiche pen chu lungmong le phau chu lungmong dih lou piu chu. Chuvang chu ipi ham tai le. Chonset bulpi nungjaipa chun, kanei je tin eipui mang ji ta, anei su jong dan ahi bou ve ti chu la. Hiche tahsan a kona chu eipui mang uva, thilha hi. Dikhat di chu GMFDI prediction khat cha dih poi ti kit nalai. Hiche beh chu lungmon ani lou pa chu lungmon ani um talou chu. Na. GMFDI thilha ti tahtah, pangcha kha ven te Pathen mi ding tahtah. Na behseh. Amaho koimo tapoi. GMFDI kipu thilha ahi ti hil ho pastor lou chu jam um ta hi. Front na kam tahtah vo. Kho kim tel tul ta. Kam kidalha tel tul ta. Ana behseh. Tuchan kakhangdoh theilou. Tuchan kakhangdoh theilou le va hildoh thei si pastor lou chu. Koi mancha hita dem. Hiche keu chai pon tulai lai hi. Attack ikibol jing u chu. Kichang le kei chu na. Koi hon thu asei khel dem. Khat 11. Genesis bung 1 sunga semtil a mi masa Adam ahi ti lai pa khu Pathen in akouna joh ahi tin asei. Hiva si va mo jouse hin ngailut jal a jong sei lou kihe jou kei ta na. Khola ve ho khun. Akisim masat pen chu Adam ahi, akou masat pen ahipon, asim masat pen joh ahi. Bible a pan sao chu la. Na, ipi dia jou jou sei ham. Tohna toh thouva, emoji cha cha bol tha tau chu la. Ana nai. Ahile, hichu kisei ta, Adam chu mi masa ahi, kiti henlang le, ama jong chapa ni hese anei jin chapa ni chu, khat Cain in khat Abel ahi, Abel chu Cain in athat tai kiti le. Ala Cain, ajan a kache chan a mi, achena, ito pha pipi that ta hen ati le. Hichu achena koi ham athat ding. Ama mi masapen ahi a, acha Cain le Abel, Cain sese nai le. Na. Hiche tabang ahi nung nel manel tu ding tam ahi. Hichu koi hon abol ham, abol khat um bou chu. Bol khat um ahi. Hijeh chun suhbeh lou ding khat chu, kimkhat chun hiche pastor pa hung ki surrender hen, ti lai um e chu. Kimkhat chu clarification hin bol hen, ti lou. Angai hi. Angai hi kati lou chu ipi ham tai le. Pathen thu clarification angai poi, ngailutna thu ahi bouvin. Christa laga hina nei ho le ngailutna nei ho chu het jing bou chu. Chule akah kah evangelist nu thusei hung kila, hung kila doh jeh in. Dan ngam cha cha ilon bol doh ji ve. Amaho ding mi bou chu sukhin nei lou lou piu chu. Ale eihon va nek lou va, hi lhagao bit tah, tahsa thil jouse ngai chu lou da gel lou chu. Khatvei chate khat lim khat ethot in. Kavet le, tulai baba noi World Cup avet u chu na. World Cup a chu kilom mo kei chu. Ahivanga ama chu mihem bou chu. Mihem a jan sports lunglut mi chu. Na. Kimkhat chu mi khalah kihi kit a chu. Eisei khel sei ma khat kidimset bou chu. Ahivang Pathen chu hesoh kei bou chu. Sunga ngailutna pa hi adei bou chu. Ama kipumpina pa adei bou chu. Na, Va thusei jouse seikhel ding, kichat ding ngailou pi. Ti khat eiseikhel mai ve ta. Mihem kichu le chu mihem hi phatchena ahi bou chu. Hiche chu ahin, hijeh chun John bung 20 chang 31 khu ivet na hile, akisun jouse hi asim hon ahet uva, huhhingna nei thei diuva kijih ahi bouve, ti chu. John bung 21 chang 20 mama khat vet kit na hile, kei geldol in Jesu Christa le thilbol ho jouse hi kijih soh kei lang le, vannoi leiset in dol ponte, ti chu na. Achuti le sumil lou ding khat chu, hiche Bible hi, tuchung thuphon hi, khai tua thu kan phon ta ngai ta. Doctor Hegin in hiche ni mel chini record ding, na hiche ni record ding ti aumpoi. Aphon le kicha jam ma bou, phat hem khat chedoh nunga chu record in thah bol uva. Chua ko Doctor Hegin aban an jih bou chu. Hiche Bible jong hi Genesis a dictate kibol a kijih ahipoi. Kijih ahipoi. Amavang Pathen in asemsa Israel te, mihem te ahuhdoh Eden chonsetna a kona, lhepna lhah jeh uva, vannoi pumpi chonset a thi gam ding phatna chu Israel te ahung huhdoh na, ahung huhdoh a. Israel te a kona chu nam khat ahin semdoh a. Hiche nam a kona Messiah hung pe aman vannoi leiset ahuh ding thudol pa chu vannoi mihem hon ahet thei diuva chu. Huhhingna Calvary Cross le Genesis hi kikaiman a kijih bou chu. Kikaiman a ajih, pat jang gui tobang kilhung bou chu. Hijeh chun akikai chom hi a, akikai sa huhdoh pi chu. Hijeh hi vannoi leiset Pathen thilsem thusim kijihna jong hilou. Israel te thusim kijihna jong hilou. Amavang hiche na seinom chu ipi ham tile, phat khat na chu semte la hi mi masa Pathen in Eden hon chu mi ana sem e. Ana sem ho lah a chun chonsetna kipalna jeh a chu vannoi chitin namtin hi chonsetna lhah a damun che ding sa pa chu Calvary thingpel chunga Jesu Christa thisan jal a huhhing kichang khai ti thusim het ding a chu kijih bou chu. Genesis jeng jong hi BC 700, BC 700. Hiche creation story hi BC 4000 hi tilou me. La kisem bai ta ahivanga Genesis hi BC 700 la kijih bou chu. Genesis hi akijih masapen ahipon, Exodus news dong hosa kijih nukha kit bou chu. Hiche jouse hi vai nunga vannoi leiset thusim umdan pa hi editing kithah bol a Pathen amanchah. Hichu Mosi ahi jih e kiti vanga khu ivet na le Mosi jih ding ahi lou. Jahvehistic, chule Jehovah tia account chom chom a kijih hi chu. Hiche lai hin Jehovah thu asei in, lai hin Jahve thu asei in. Tia kihin khen kit na chu, hijeh chun ajih chom chom ahi vanga chu Mosi min a kijih lou chu. Hiche tobang mihem seichit joulou thusim pa chu amavang Genesis a pat a Revelation tokah hi agui khat um e ti la hi kijih a. Hijeh chun hiche lekhabu hi huhhingna thu dinga lhingset ahi chu. Kei ve Serampore a theology class kalah ni uva hi kakinel le kin, Bible is too small for doing theology kati chu. Ivet ngai u chu. Bible hi theology bol dinga neo, theology kiti chu Pathen in iti pha ham, itobang ham ti study bol dinga neo bou chu. Akat lou chu. Hiche ipi ham tile huhhingna thu kijih ding ahi bou chu. Christa ngailutna jal a huhhingna ngai chu ho dinga chu lhingset. Nilkal lele ho dinga chu gamtina mangthah ding bou chu, gam mang ding bou chu. Hiche tobang thu ahi bou ve. Hia chu hiche Genesis thudol a kisei pa clarification ngai pon. Atahsan het thotho ahin. Anilkal a nil ding het thotho ding bou ve. Hiche thu ahi. Hiche thu sei dinga kati, kalungthim a um kasei bou ve. Hichu hin tina banin, hiche sanga kho jo chu tunia kalungthim idip kichom a, idip ma ihai lai u ahin. Chulai tah hi, ipi ham, ilungthim hi ichan gei gei ding gam tan. Igam u kim tultul ta. Imi u kisukha pung cheh cheh. Ahing tamtah jong mi tamtah hi psychiatric problem nei tamtah kium ta. Hitobang dinmun a hi, hiva Pathen kouna o tahsan ho dia ilungthim na dihset ahi. Tuchan keiya hi ipi hitam ti gel dih lou ahi. Hijeh chun tunia hi kalungthim a kagel khat chu ipi ham itile, tuin tuin a kalungthim a kilang dang aumpon. Boisi Chongloi in Cassette na semin ka gulen ti lai ka na ngainom kei in, athusim mang ning kam ka he. Ama thusim a thu tama ka nai le. Ajipa toh kikhen, acha toh kikhen ahi ti asei in. Hijeh chun ama le sem da chun, he nu nei pho pho da tan, he pa nei pho pho da tan, hai jou dih pong kate. Sum le pai, ni chan pol sa ka dei poi. Ka ngaichat be dang ham poi, lungkhat la ka mau ti le, ni pho hi. Alainat dan chu. He pa nei kha mi, he nu nei kha mi, nei kha mi pon le te ka lainat behseh, kap kap mi chu na. Ka gel kit nai le, mi khat aji athi in, ajinu athi in, apatna behseh ha ka di ti le. An kut a, "Ei pui, ka min, ka min thi sai ta, ka min." Apa kap la thei lou. "Ei pui, nei tu hi vin, nei pho hi vin. Lung na chimset kam kate." Ati nai. Tui dinmun u hi ipi bol ding ham. Lung na chimset po ka de that um e na. Lhagao lam i gel a lainat amin, tahsa lam i gel a lainat amin. Tachu tuna jong hi, koima dim ponge. Pathen in eingaidam hen. Adang ho jong Pathen ngai uvin. Christian kahi ti jousen Pathen ngai uvin. Lamkai kahi ti jou Pathen ngai uvin. Adang ho Pathen ngai vai vangin akisei chai chu kah vang comment bol hih uvin. Thupi vang ngai ponte. Kasei nom thupi chu ipi ham tile, Pathen hou da taute. Ju kihon taute. Pathen hou da taute. I Pathen hou dih poi. Ju kihon taute. I Pathen hou phachom poi. Kum khat chu ka kho uva mi khat adammo in, ka loinu toh ka gavil lhon in, keini keu hilou, ka kho mi ho jong ahung uvin. Kei jong chun ka dingdoh dei poi, houlim ka bol in, tilkhouna ka sei jin. Ahile taona mang khom da ka tin. Ahile kei la thusim kihe lou. Ama chu kitaopi popo la boi ahi chu. Taona chu ngai thei lou khat ahi kit in. Kei jong taona ka man chu, ka pon chu ka tao chu, kei lunglut tah ka tao. Ka lunglut behseh a ka koma um lam kihe talou. Ama chu alum ham mai bou chu. Ka lunglut a kitao chu. Ka koma ka nipi in ka pang an si chu. Kithei lou, ka kha le, ka changsah ni tao kai chu. Ama chu ni boi phat chu ni boipi uva chu. Achu kei chu ka changsah tao kai. Ka jachat u la ka ti e. Ka taona chu dihlou ahipoi, ahivanga amun a phat a chu dih talou ahi. Mi khanggam tah dammo nu boipi ta chu ka cha lunglut tah ka misi ka chu tao ahi. Hiche tabang dinmun hi tu hi pha uve. I mit sing kei koi u nampi hoilang phat tam kidon lou. Ka Pathen hoi phachom in am te kidon lou. Atah hin ama te kidon lou. Chuche tabang dinmun ahi. Ve ve di Pathen hoi phachom hinam. Phachom mong hinam. Khatvei Pu Benny le Khongsai kan ngaisang mi tah khat, aho jong ngai. A gospel la nasa ho ka ngai. Keima vang pa hing lam jonin kache, alhung ding kon cha kahi tai, hinla Pakai in one mi nei ko. Na, kot jima lun in nei ti chu. Ngai, ngai chu mem. Ai, ala sa kho vele chun van gam lut ding kon cha. Christa hina nei van gam lut ding chu ko ta la cha lunglut tah sa chu la na. Ahivang tama hi Judaism a lutna, ama vang eidalha tauve, mi mantam e. Ama kasei poi, ilesa, ithusei ithilbol ho hi. Atah hinam iphotchet u hinam. Chubanga lagil tahsa a, ka Pakai in eikoi, one mi eikoi ve, van gam lut ding kon cha kahi tai. Kot jima lut ti pa chu ipi dang le, Judaism a lutna Christian chu uise a sa sei thei ham. That means, aphei tinu chu aphotchet u ti chu. Na, Ka pengthah in van gam lampi ka jot e tia jou jouse chu. Hiche tabang tun jong, he van la ngai tahtah sa ve. La ngai tahtah i sem uve. Pulpit a Pathen thu ngai tahtah i sem uve. Mi tam tahtah i pengthah sah uve. Ipi ham aphotchetna hi. Ga gel i Pathen u i dreaming. I lunggel khat a phang kisem a chu la a kibol le thu a kisei tabang kidang ahi. Nai. Hia chu thusei tui tah sei a chu Pathen thu tah a kigel, a gai pham ti kidon lou. Ahile lungmit na vision khat chu kisem a hichu la a kibol a, vangam pipi kisem a, vangam ka kilut ji a, ahile la a umit na vangam kum a kisei a, ahile vale Pathen thu sei te le vangam mu khat ba kisei pa, hichu jouse aphotchetna um hinam? Atah hinam? Kei vang i Pathen u adih poi. Tua ju kihon taute, kati hi tua kasei poi. Kadam la kana sei sa ahitai. I Pathen u adih poi. I Pathen u jong adih poi. Hoilai a Pathen, i Pathen u hi thilbol thei ahi, huhhing thei ahi ti na proof na ipi um am? Aphatchomna ipi um am? Tua i vangphatna, i hamphatna tamtah jong hi mingol thusa kasei ding ahi. I hamphatna, vangphatna tamtah jong hi van le leiset sempa Pathen in asa dap, phatthei damsetna akoisa. Mi kitah ho dinga phattheina akoisa. Mi kitah lou ho dinga vangsetna akoisa. Pathen tahsan le tahsan lou thu hilou. Alhangpi a hi general study ahi. Hia chu ho a chu i ho sa kol la va kitah bil sa ho a ho thei ho la. Hia chu tuna hiche Pathen hi Pathen dih hinam? A proof um hinam? Kukite dinga i Pathen hi phatchom mong mong hinam? Calculate bol uvin, sutu te. Nu, itu chu mi nung vet uvin. Kasei jing ji. 1910 a Senvon a hung kipulut, Presbytery, Pathen hung na masapen. Salanga, Tuiangvai chunga 1914 a hung kipulut. Hiche teni ho phai mong mong ham? Gospel kiti thei mong mong ding ham? I phatchompi na ham? Kukite hi, hiche ni a pat a hi down stage, stage hi kisuh suh bou chu. Tahsa jong kisuh, i lhagao jong kisuh bou chu. Pathen kahou ve tina a pat a hi kisuh bou chu. Jinam te le na British gal khang lai a, hiche masanga pat a Kukite hi vannoi in, barbarian, gamlah a cheng, gam khangtou lou, ganhing tabang a ini ve na ve tau. Asunga hou kitup chet, hou dih chet, administration kitup chet bou chu. Khankho nupa tucha nulam sung gal, upa naopa, haosa le khocha gal kikan tup chet a, keh lou hel a um ba chu. Upa thusei naopa nel lou, haosa thusei khocha gal nel lou. Houbung jong khat, doibom kikhai vava chu kichai jing u. Ahile hiche ho doibom a chu Chungmang Pathen hou nau chu. Chungmang Pathen neisan, vohbeh te kem neisan, tia asei pa khu thilha ahisah ham? Houbung a jong khat, phungdol a jong namdol a kicheh cheh, mi upa noiya naote kikhai. Haosapa noiya khocha gal kikha umkhom. Tucha nupa nulam saka kikan khom chet. Chulai ta vannoi tha British ten gal adu an in do khom va chu kiting jou chula. Ipi jam Chungmang Pathen hou dih chet in doibom a kikhai houbung khat. Upa naopa phung a chang kikhai tuh chet. Chulai ta chu amaho hin gamsa bol a bol ti lou, ipu ipa te chu din khat a ding va gal ni jou chula. Ani tin jou chula. Gal chu ve kiti le independent mu lou chu le kisei thei lou ve hin. I gam ti lahpi thei lou ve, pending a um e chu me. Hiche ipi ham tile, vannoi thang mi chu thal anei u chule, thal kinei poi pe pe na, akisem uva, gal ni dan jou chula. Ipi ham ahu chu ipi ham? A Pathen hu chula. Chijeh a pat a 1910, 1914 kum a hiche Pathen houin kimu a pat a chu, i Pathen houna chu thilha houna ahi, tiuva, i paidoh uva, Christian ahi tiuva, denomination chom chom a i khen uva, upa naupa thu angaipoi, phungtu chang thu angaipoi, akipen thah poi le kisoh ta ding tiuva, i nop ma ding a Pathen kihou chu la. Aga chu ve tau. 1910 a, 1917 a, 1919 ka British te kum thum dou jou te chu. A result chu 1993 kum a masanga imacha ini gel lou Milong ho, Tangkhul ho chu i lal tau chu la. Chuva koima kipong khom thei lou pi chu la. Haosapu thusei khu chaka ni don talou. Mi upa thusei, mi da pan don talou. Hichu jong kon ham tile, 1910 chauva kona chu 1940 chauva chu education in kimudoh chu. Education a kimudoh masa pi ji pam tai le, masanga nam khat i ve te i thopa i Kuki pao he, Kuki ve ta va ni i ne ve chu. I jina va i mit lam kikeng masa pen ji pam tile, i pu teu Thadou hon. Guhthim cha 1956 kum a chu Thadou pao kiti le kichai doh ve. Bing khe. Inkote ho, i sopi ho, Tangkhul ho chu, pao neilou bou chu. Keiho lah cheng kai van nampi sap pao, ahile Kangpat pao, Girhang pao, Ukhrul pao. Achom te kihou thei mi le pao kihou bou chu. Ahivang Ukhrul te chun, amaho pao chu sacrifice abol uva, anampi diuva, apeh diuva, thokhom a kichai chu la. Eiho vang chu pung 30 val i thokhom pao chu, khai ni kichai tile kichai le, bing khe. Na. Atua hi vele chun masanga sopi hena sase te chu tunia i sei jong kei chu la. Haokip te ucha chu khat pa, Thadou va ma khat pa Kuki a um a. Janang pastor pa sei in, doctor pa sei in, Paite la chu la Guite, Singson, Vaiphei dimset. Ipi ham ei khen u chu. 1910 na, 1914 na kipulut Pathen chun i sukhen u chu la. Hiche Pathen chu ei sukhen u hi chu me. Hia chu, hiche kipah tah pa chu ahung lut phat na chu mi jousen, toh in kichen thei chu thupi tah dan a kigel. Songkhol kihou ipu kichai. Chuva tompi va, songkhol kamesatna tan che hi chu, lhagao dan kigel ahi chu. Achu, ting jou talou chu. Ani chuva aka tam hiche Christian ka kho ka ve ka u ka tao tai khen ding man ki sao chu la. Hiche chu tu cha kei khen khen u vai la. Ang lut ti la a khu o ve a u na to khen hiche Pathen chu tu nau ei khen u ve. Ei khen tel da ve. Khosung khat na da ging lhat lut uvin, denomination houbung dimset ging lhat lut jing. Kimkhat chu haosapu chu force chang ama dei pen khat chu denomination kikoi na na. Chu chu force khat chan ti um lou. Hicho jouse chu tu chunga kicheh sel a milim hou ahi ti chu la. Na. Alim na tho va hi milim hou di chet na hi ve ti chu la. Kum chu khai hi chu i hou chu me. Hiche i hin hou. Tun jong theology, theological college i sim be be ve. Asunga ipi kihil hi vang. Seiju 12 la a, seiju 12 ho chu Jesu Christa Pathen toh phatecha ahil ahi. Amavang, asunga alah uva Judas chu a theology sunga lut lou ahi. Asunga um pho va ta potdoh pho le Satan amanchah jiji. Hiche tabanga chu i kihil u hi Nazareth Jesu Pathen thu ahi. Ahilou le semtil a panna Israel te hin puidoh, Yahweh itiu vannoi sempa Pathen thu sim sim. Chu mai bou ve. I hou chu mai bou ve. Maya. Bung 2 chang 26 ma hin. Pakaiyin aseiyin, Gucha kimatdoh teng ajum banga Israel te nabonchauva, nalengteu hihen, navaibolte hile, nathemputeu le themgaoteu geiya jachat nakimusoh kei diu ahi, najachat soh hel diu ahi. Thingphung pou napa nahisah un, songpi pou nanu nahisah un, neidonda jeh uva hiche hi soh tei ding ahi. Hahsa natoh tengule kahung huh diuvin neingeh uve. Nakisemthu Pathen te chu hoiya um ham? Mi huhhing thei ahiuleh nahahsat teng kihuhhingsah tang u. Vo Judah, nakhopi jat in Pathen tampi nanei uve. Hiche koi seinam tu pa inampi dim u ne. Nakhopi jat Pathen nanei uve ti chu la, loi, lim ho anei u chu me. Hia chu Israel te Egypt a kona thupi tah hin puipa don talouva amaho deidei Pathen akihou ta chu. Thingphung pou Pathen nahisah uvin, nanu nahisah uvin, songphung pou nanu nahisah uvin, thingphung pou napa nahisah uve. Milim nahou uvin, genthei natoh teng le kahuhhing diuvin neitauve ti chu la. Nanom nom nakibol uva tua ipi dinga nampi taona ibol uva ham, taona chom chom ibol Pathen ihuh lou uve ti ham. Pathen uva chu iti san diu ham. Non milim nakihou chu la. Nangma deidei ti nom a som chom tah nakisem uva chu pa deidei na Pathen nakihou chu. Hia chu, hiche Pathen hoi dih hinam. Hia chu, isuhmil lou diu khat chu, Jesu Christa kona kipana thupha Pathen thu kiti hi holistic ahi. Holistic peace, holistic freedom, holistic gospel ti chu me. Hiche kipana chun vannoi hom hinam, inampi hom hinam. Hiche chamna chun inampi hom hinam, vannoi hom hinam. Calculate bol ngai. Hia chu tuna i Pathen hoi dih hinam. Pengthah thu isei dih hinam. Tuni hahsa pen u hi pulpit a dingdoh jouse thinen khu isei uve. Kei vang kanom poi. Abang dispensation isut uve, kanom e kei vang. Dispensation koidoh uvin, thinen khu koidoh uvin. Chonse jong le chu dam lut pon nate. Chonpha jong chu vankam lut ding pon nate. Isuhmil lou diu chu. Themkhat, ju ite kha le dam lut a kigel. Khaini ite kha le dam lut a kigel. Hichu in kol le vankam lut a kigel. Ahipoi. Chonset vanga damun kilut theilou. Chonphat vanga vankam kilut theilou. Huhhingna thu ahi. Huhhingna thu kiti hi tahsan vanga kilutna hin, chonphat vang jong ahipoi. Chonset vang jong ahipoi. Tuna hiche tahsan pa idon lou chu eiho hin. Tahsan pa idon lou ahi. Hia chu tuna hi crusade tamtah ho kalha in. Thu kisei kave na hile, ju le sa ngol ding bouseh thu isei u pou chu. Ju le sa ngol a thinen khu kiti chu, Pathen sanga Satan adei cheh bou chu. Ama vai chu ni diu chu phem tale, Jesu Christa tahsan jouse chu Christa pumkhat hi po thupi chu la. Christa kidon lou kei a chu. Jesu Christa se huhhingpu kisan tai ta, natu chu vetang. Christa natu lou pi uva, itu lou pi uva. Hiche kimkhat le Baptist kitu uva, khat Evangelical kitu uva, khat le Pentecostal kitu bou chu. Hiche kha uva chu, hiche bom a kikhen bou chu me. Hiche bom chu tu chunga jong, hilai thuphon hi suboi u chu la. Ilah uva chu hilai thuphon hi, Pathen a kona hita, Pathen a kona kiguichomna neiya, hung tamtah jong, hiche denomination bom chun, ahin hen chu. Na, ilah uva kimkhat chung kihen abang hung kitol doh, hung doh tamtah kium ahi chu. Abang hi ba hung a, khola ahin tha hen cha um ahi chu. Hiche chu hiche me, Christa ahipoi, mi tu chunga thuphon in milim ahi ti chu. Alim natho uva hi chu la. Tuna Jesu Christa tahsan a pengthahna ding tai ti uva le chun, Jesu Christa tah chu Christa pumkhat hiu bou chu. Nung vet leu chun, New Testament a chu, New Testament pengthah chu vet leu chun, Pentecost na a pengthah ni uva chu, amit le hung kikeh uva chu ipi mu uvem? Abolna Christa chu kila sopi a kimu uva, sopi, sopi ti chu la. Hia chu Paul in Ephesus a chu, Christa chu kila Greek mi Juda mi kiti nabonchauva, Christa chu kila pumkhat nahi tauve ti ahi. Tuna eiho uva kha pengthah jouse chu kimkhat chu, Baptist a pumkhat, Evangelical a pumkhat, Pentecostal a pumkhat, Seventh Day a pumkhat hiu chu la. Christa pumkhat ihi lou piu chu me. Natu chu Baptist ham, Evangelical ham, Chongthu ham, ahilou vale denomination natu ahi bou ve. Tuna denomination lamkai ho, namiten nakaikhom nau pa chu, Pathen thu a nakaikhom pa nakana nei poi, nangma denomination nakikah, nangma thapal a nakana, nahe nei bou ve. Hiche thapal sunga chu, mipi Christa hina nei tamtah kihe nei hi chu. Hiche denomination pa hi Satan manchah dinga phat khat bu phat ahi bou chu. Hiche sunga chu Christa hina nei tamtah chat thei louva kihe nei chu. Na. Khatvei, kathuseina a, aban seipeh tang katin. Tuibong a kaum lai uva chun TCLF katiuvin. Tuibong Christian Leaders Fellowship katiuvin. Kakichonto lele jiuvin. Kasumil thei pon. NTB houbung a chun kei phat pi va kaseina ji ipi ham tile. Tule denomination a kikhen uva, pengthah thu isei u. Hiche theology hi bluffing theology ahi kati. Bluffing theology. Ka English dih inam kathei pon. Kihet toh ba le bluffing kiti chu chapang school kai til khat sappao thei louva, sappao eipao toh tha le kihe lou ahivanga chu sappao thotha na kigel. Aoja piuvin, aoja puvin, baha ma mat tu pi na. Chu bluffing kiti chu. Hia chu, ithusei, i Pathen hou hi bluffing theology bou chu. Na. Apengthah tah kilou thou. Apengthah kihou thei deh lou. Ithusei u kilou thou. Ahivanga kihou thei deh lou. Apa achom a kai, anu achom a kai, achate achom a kai. Amaho kipah thei deh lou. Ahivanga gospel kiti na na hi chu. Hichu bluffing theology. Bible toh kitoh lou. Inam thu toh kitoh lou. Phung thu toh kitoh lou. Hiche chu, hiche Pathen chu Pathen dih hisah ham? Pathen dih ahipoi. Hiche Pathen chu tuchan geiya inampi suhchat ve ahi. I Pathen u suhchat ve ahi. Amavang amin vana le Jesu Christa thu kisei ahi. Van le leiset sempa thu kisei ahi, amangcha chu ngai bou ve. Hiche thu hi kaga lai le, missionary ho kangoh poi, ngoh thei poi, mo het chun ahin polut nai tauve. Ahivang asunga ol ol a Bible hi simsang hon, hiche het ngai ta. Kaneo lai hap pen kakichen in. Kangul le pan a kajachat pan ni le lalin long pen kakichen chu. Kanu le kapa di chope ta chu hap pen kachen den den a, kagol le kajine toh kachen den a le, migol hen nati diu ta chu le. Kachina kahena khan khan phat na chu, kakilom lou pa chu kalah toh a, amun a phat toh kakikhel khel chu la. Tuna Western lhumlam missionary ho chu kipah toh pa, denomination lang kichun chu ing khu, lhap lhap, ing pe ta va le, ikilhap lhap va, iphung toh kitoh, inam toh kitoh a chu, kipah toh pa chu kisap phung la kilah diu chu la. Tuchan geiya lhap ji kihelou. Hiche chun chu kijasen in, kijavam in, nanga khuti ta kihom khen kit chu. Hiche pa chu ipi na manchah em tile, Jesu Christa sanga hi Satan amanchah chu me. Satan amanchah toh ahi veleu chun. Achaina khi a, hilai muna Pathen, ihin pau Pathen, athu kisei pa Pathen. Old Testament a pat a New Testament, New Testament a sei jo khang chan geiya, hung kisei pe Pathen chun, tuna le genthei nauva hi, nanampi huhdoh ta hung kahi ti pa chu, hiche jouse chu adou jal a pang ta chu la. Chu jouse dou jal a pang ta chu la. Ale hiche va 1910 a pat ihou Pathen chu, ahung kisei pa chu, Pathen chu ihou ahi ta ahile. Tuna hiche thil aboi hite vale, haosan tah Pathen tha sunga isuhtheng diu chu la lai. Ihou chu thilha ahi jal a kicha di chu me. Thilha ahi bou chu me ihou chu. Hijeh chun tuchan geiya inampi chan geiya genthei tah jong hiche thu kidam na kisei sei nalai chu. Ahivanga itaote kholai chi hi vo, hi vai taote hiche soh tai, hi vai taote hiche sei thei be khat um tah tauvo. Umlou. Ale, Jerusalem koma chi hi vo, kei koma hung vo, Nazareth Jesu min in ken Pathen eisudam sah thei ding ahi ti, abol thei tah tauvo. Thilpha bol ji kihelouva, mi thilpha bol khat kidou kiti chu, imangcha ji ipi ham ti kihe chu, het ngai chu me. Thilpha kiseidoh theilouva, mi thusei thilpha tamtah la, asi khat kihol lou kiti chu, kasunga imangcha khat ti kihet ngai chu la. Tuchan kikhangdoh theilouve. Isaiah bung 29, chang 13 a chun, Pakai in, hiche mite hin, kei hou dan in akisei un, asei un, asei u la la thei aumpon, alungthim u jong thil chom dang dang a um bouve. Ahou hi mihem semtuh chondan jeng, achin pha jeng u, achin pha jeng u ahi bouve. Hia chu achung uva hetman louva, thil khoh aban bana kalhunsah a, kin lil louva kalhah ding ahi. Miching tah hon jong ngol louva, achinau jong panna bei hi ding ahi. Hiche tua hi lhung ito lam u le naote ho. Inam sunga miching ho ipi a pang uvam tua hi. Lekha them tamtah inei uve, miching tamtah inei, ipi a pang uvam tua hi. Thal tamtah inei uve, ipi a pang am. Pastor tamtah inei, ipi a pang uvam. Ipi jeh ham. Pathen thu isei uva ilungthim u Pathen a lut lou pi chu la. Eima lungngaito to kisem uva. Denomination chom chom kisem uva, dan kisem uva. Hiche dan ho chun tu chunga. Jema pa koima che lou ding ta dan kichu Bible a pan sa mi chu. Amaho dan bou chu. Amaho lim semtu dan asem bou chu. Amin chu Jesu Christa min pat vang uva. Amaho lim semtu dan kisem uva dan u chu lai akal lou bou chu. Amavang Pathen a kon hangsan hi hi u la, Pathen langa hangsan a pe teitei diu ahi. Hangsan a pe teitei diu ahi. Hangsan a pe diu hilai mun a hung diu ahi. Hung diu phatchen diu ahi. Ahivang hung ngam lou ahi. Ahivang tuchan gei damdam nalai uve. Ahivang hiva Pathen asei khel poi. Hiva tu seipai tu jong khel poi. Achunga manthahna kalhahsah ding, kalhunsah ding. Miching jong mong mingol kasoh ding tin. Tua thilsoh jouse, kina ningen, kina ningen. Eiho hilanga gal a kithei pai ding ta. Hilanga inkote Zomi hon Chief Minister pa kithip kou kit u. Na. Hilanga eiho kithei pai ding hita. Tulai vannoi in Kuki ho le Meitei ho kisah nei, Tangkhul ho, Milong ho kisah nei, ahilou le Kuki te separate administration da le ti, aning na keiho Kuki kaipoi ti kitam, kium kit u chu. Alanga hon keiho jong, keiho Hmar ho jong, KZC a Kuki kajao tapouve ti, potdoh kit u. Zomi ho potdoh kit u. Hiche nam sung a chu ipi Pathen ham? Na. Ipi Pathen ham? Vannoi la Kuki te he nu. Ipu ipa te galsat te athuchim min manai le. Guite Donga ahilou le Paite Zomi bol a dimset bou chu. Vannoi Kuki te he nu. Ahivang kibot khan khan a, kisih khan khan a, keiho Zomi kaive, keiho Hmar kaive, keiho Mizo kaive, hipu, pangpoi ka kiti pa chu, 1910 a kona, doi bom ipai mong sah uva, in doi ipai mong sah uva. Ipu ipa chon in pai mong sah uva, achom e denomination ituhsah hiche Pathen chu ibol u bou chu. Hiche lhagao phalou chu hiche me tua hi. Hijeh chun tunia hi isei diuva kadei chu ipi ham itile, theology sim tamtah tah ho nahiuvin. Chule Bible college a tamtah iphun uve. Theology sim tamtah iche uve. Ahung doh ho hin nampi dia ipi thilpha bol doh uvam? Ipi ham holistic progress, holistic peace, holistic gospel, ipi ham aga. Theology kasim jiuva, ihung doh phat a kikhen nei bol jiu chu. Denomination khat dan noiya ikiken jiuva, hiche dan toh jiu chu. Theology sim kiti chun, hiva kasim lai thutah ipi kamu ham ti chu podoh ngai chu. Hichea thu kisei khu din, hiche ban hiche ken kamu ve ti ding chu la. Hijeh chun Berea chu Paul thu sei chu dinam ta Bible vet u chu la. Ihon Bible kive ngai ta, athusei pa nung nung kijui chu me. Hitobang dinmun hi pha veu nanaote ho. Ahile hiche boina pa hi inam sung uva dia ipu Doctor T Lunkim in. Ama hi 1926 a peng ahi. Ipu ipa Kasabau Khanglen, ahilou le ipu ipa Thimthuang Khanglen, asam kivohsa uva, gupat nunga Christian hung hi a. Chua kona ahin mudoh chu ipi ham itile, masanga ipu ipa te chu khankho pumkhat hite, tucha nupa nu lam sungau, chu upa naopa kikhankhom a, pumkhat a cha hingte chu, Pathen in upa nao chu chavei ding adom phat a bai lungdong hi chu. Ipi ti ham ahile, Christian kahe tai Pathen in usa, Tangkhul ho chun, gal a border kihulip ding pa cha he ta chu. Ahile Bible hi ipi sei ipi ti ham ti chu boipi chu. Achun Christian dang lut phat na chu miching ahi a chu lamkai pansah sah u le. Ama lunggel a chu kikhen vang hi aphapoi. Kipumkhat ding ti chu ana gel ahi. Hijeh a chu amasapen a chu KBA le Nekbam chu North East Baptist, Kuki Baptist Association pa chu ahung kigom a, KBC ahung kigom ahi chu, ama lamkaina a. Hiche denomination hi khat a kigop khom ding tia ahin boipi u chu. Bible sim jong loupi chu me. Achuna chu thilpha a chu ahung kitho uva le Kuki Christian Council tia ahin kibol doh uva. A KBC, EC a koima KC kikhen lou ding vanga chu, hiva chu apex body anei ding tia ana sei uva chu. Hiva chu Bible in sim u chu me. Hiva mai ipi sem tai le, Serampore a che a, mi hon adoh u chu ipi ham, ipi subject la nom tile. Kei ima sa ipi sei jong le certificate jong dei bang mu jou pong kate. Ahile kahet nom pen chu, Bible in ipi sem te kahet nom ahi bouve. Hia Greek le Hebrew kasim ding, tu Greek le Hebrew giltah a sim e chu. Athu het nom a hoi a chu Pathen a chihna pe chu. Hia chu Bible a lesah uva. Ajona khat a ahin mudoh ding ipi ham tile. Kilungkhat tah a isem khom u, denomination mama. Kuki Christian Council chu ajona a, thum lama kache le, thil chu amudoh ding ipi ham tile. Kuki te chu Christian ahi ta le. Akiloi khom ni pa chu houbung min dang kampoi, houbung kamsai chu amudoh phat na chu kahol kamu tai ti chu. Kahol kamu tai ti chu, thil kaphutdoh tai ti hilouvin. Inampi hinau Pathen hunau chu ichi kiti, Pathen thu kiti chu ahung kamudoh chu. Hijeh chun kum 20 jouva chu 1979 kum a chu, tuja, khat Chalva a chu Kuki Christian Church umdoh chu. Hiche ipi sei nom tile Kuki te chu apu apa in doja dalha tauva, Christa kisan tauva le Kuki te Christian ahi tauve. Hiche Kuki te Christian te kiloi khom na pa chu min dang sim dang kampoi, sim ni dang kampoi. New Testament a sei ho Christa chu kila pumkhat ahiuva, Antioch a Christian kisa uva, akiloi khom na pa chu kisim thum talouva, Paul in amasa Pathen in chu houbung chu ahi ti, ana phongdoh banga chu Kuki te Christa jal a kipumkhat ni pa chu houbung ahi bouve, tia asei chu. Ahung kiphongdoh chu me. Hijeh in mi tamtah in tilun kimin, achungnung chu phat le che bol ta nung jam uva. Hichea kona denomination pung ahi chu le. Hichea chu kichai ding tabou chu. Nampi hiva chu jalen ding, nampi tahsan lah a va kipumkhat ding jalen ding tabou chu. Ahivang houbung pumkhat chu tama cha cha le chu. Ahivang hichea ana kiusumit ding sa, ana kichoh hing chu, 1993 kum a Naga ten gal ahin bol uva, Tangkhul hon gal ahin bol uva chu, thanei lou soh tau chu la. KBC chom a kiloi, EC chom a kiloi, Chongthu chom a kiloi, pangkhom thei talou. Ahile hiche kikhenna pa chu haosa thu ngai talou, upa thu kingai talou. Hiche va ka in bol den phat a chu, aunu apa chunga lunglhai lou, kibolna pong jong na, aji acha dalha, inop lou lum dalha, champong hicha kimanna, thal kimanna gamlang dalha kona, in kisu kihinso vai chu. Ahile hiche lai tah chu inampi ding, inam lamkai hon, amu chu bang tel, houbung kikhen e ti poi mu tau chu. Amu phat a chu, houbung kigom u te, ti le, hiche lai phat na chu, hiche houbung kigop na dinga chu, ti se, KSLF kiphutdoh chu. Hiche KSLF asei ipi ipi ham tile, hichea TTS a kan um lai hin. Asei ipi ipi ham tile, houbung chu ipi ham ti hi seminal boarding. Seminal a kona chu houbung chu ipi ham ti hetdoh ding. Hitiang chule houbung chu khat a um ding tiu ahi, policy u chu. Ahile gamtin a, abol uvin TTS a Bible kasim lai a chun, khovah um phat phat lou ka thim jao ji ahi. Ka thim jao na kihounau chu, ana gil dan na dan ji ipi ham tile. Pu Doctor Holngam in, eima denomination chi dalha a, khat a umkhom ding kiti hin, ama denomination dalha jou lou akiu me, ti chu. Chulai tah Pu Doctor Tinlungkim dingdoh a, denomination chi kidalha ahitai, hin dalha nouvin. Kimanto thei lou pi chu be. Achaina kheh a chu UCI, United Church of India ti chu ahin phu kihot u chu. Hipa chu Pu Tinlungkim sei chu ipi ham tile, eiho kihouto uva min khat isem uva le, ichate na hin deimo ding ahi. Eiho kihouto uva min khat isem uva le, eiho hung kiboi phat ikikhen kit diu ahi. Bible in houbung chu ipi ham asem chu, eiho doh uva le koima na asuhkheh thei lou ding ahi ti ahi. Ahivang koima don poi. Alou na UCI phone te ding got phat a chu, Pu Doctor Tinlungkim dingdoh a. Hi houbung hi ipi ham ti holdoh ding ti ham kati in chuna, denomination kisem thu thotho diu va le, Christian Church denomination kidalha ahitai, hipa chu ikijao thei ponte ti ahi. Hichea, ani kidon talouva, i um pa chu, semtup louva um pa chu, tu chu Meitei gal a chu question mama chu um kit ahi chu. I kipumkhat thei louna ho hi ipi ham tile, houbung kikhen jeh chu het tau chu la. Akhe pa dam Lamka hon, KSL panpi kit uva, hiche houbung hi suto vo tile thip jal u. Ipi dia thip ham tile ama ama tilou vei sel a kitusah u chu la. Hijeh chun houbung sa houbung a chu i umkhom diu jeh a, eima tilou vei sel kisemtup chu me. Hijeh chun tunia hi thuphong pan, nailam cha sei chu ipi ham tile. Nangho houbung a, asei chu ipi ham tile, milim hou nahon eibol uve. Milim hou ding cha nei ve, na Pathen u alim natho uve ti chu la. Alim itho jeh uva atah toh kilou lou uve, atah hilou uve. Hijeh chun vele vet, pohnat umtah ahi u le naote ho. Hijeh chun hiche jouse hi ivet na le tunia hi. Ahi ti thotho vai nga thotho lou diu ahile, ju kihot va phachom ta, phachom ta jou lou ham. Ajo khat le chu don sa va hoi chi kinep thina ding te, hiche lhasetna thu jang ahi tabou ve. I Pathen u adih poi. Kei kadam lai kasei tau chu hiche hi. Ahipoi ti thotho ding ju kihon taute. Ahi chu i Pathen u hi u le nao kikhen dai bou ve. Missionary sol le kitoh lou. Baptist para sol le Baptist alah lut. Evangelical pa khat alah lut. Ta chu i mi su sa khat nei bou chu me. I sei diu ti Baptist Jesu Christa tahsan mi pengthah nei le, na pengthah na, na huhhingpa Christa thu na sei diu. Christa ta tahsan chu Christa chu pumkhat i diu chu la. Christa pumkhat i diu va ipi dia le no. Achoma Baptist a peng na kipumkhat uva, abang Evangelical na kipumkhat uva, abang Seventh na kipumkhat uva, adih poi. Christa chu tukhom diu ahi. Christa chu pumkhat diu ahi. Hichu tuna hi va thuphong pa hin, nabonchauva kachate nahiuvin, nabonchauva kahoubung ahi ti chu la. Nabonchauva kahoubung ipi dia nga, iche phat le kho kakihen jiji uvam. Na, i kakihen jiji u chu me. Hijeh chun tuna hi va jouse hi, hi va ama tan. Leiset a kahung na chu atahbeh a kahung na chu ipi ham tile, December tarik 5 ti pa chu, April, December tarik 5 hung chu Christmas a hung peng pa chu Jesu Christa ahi ti uva. Hiche Jesu Christa tahsan jouse chu hiche leiset a Christian tah kihe ahi chu. Christian a ihi diu ahi. Hijeh chun kimkhat hin ipi ham Sabbath anit jeh a, Seventh Day kisah loi. Ahile vat upa, achepi jeh uva Presbytery kisah loi. Baptist abol jeh uva Baptist kisah loi. Ahipoi, Jesu Christa tahsan ho chun Baptist abol diu ahi, amin ding ahipoi. Athu asaphu diu ahi, Evangelical ahipouve, Christian ahipouve. Amaho chu helna nei revival ding amaho chu ahoubung min ahipoi. Mi kimkhat in, denomination khat a poi uva chu dispensation asuhthem sel a. Ahipoi, dispensation suh jong thupi poi, revelation jong suh jong thupi poi, van gam jong thupi poi, hung koidoh te diuvin. Amavang Jesu Christa tahsan ho chun, Christa pumkhat ihi diu ahi. Christa pumkhat ihi ho chun, Christa tahsan Christian ho chun, Pathen gam lenggam lhun kah a chu, Pathen thu chu ipi ham. Sabbath ni ipi ham ti study bol diu chu la. Sabbath thu le seva Seventh Day a um kho kho ngai ham. Jesu Christa tahsan Christian ho chun Sabbath ni thei le ni tah tah ve no. Sabbath ni jeh a chu Seventh Day hi ngai lou pi chu me. Jesu Christa tahsan ho Christian ho chun baptize abol diu chu la. Baptize ni bol diu chu Baptist kisah ding ham. Nai na kahung jeh a, nai na kakisil jeh a chu, akisil pa ding ti ahile, bu khat chu bu ne pa ding ti kit diu chu la. Kasei hita chu, naonu ma vam mai chu me. Ta houbung kiminsa noi, naonu le chu vam kan cha hi bou chu. Pathen thun lhangsap jeh a chu ipi dia Evangelical kisah ham. Christian khat nei a chu thu le sap phung chu la. Ahile houbung khat chu, ahita kiposa, upa khat, upa in kipo te ti chu, Christian ho kivaipo ding hi a, upa te vaipo a chu Presbytery kiti kho ngai lou pi chu. Hijeh chun Jesu Christa tahsan ho chu Christian kiso uva le, Kuki te chu Christian kiso ta uva le, ikei le kho houbung hi le kichai jeng e. Hiva chu upa kipo diu ham, Bible i vet diu ahi. Sabbath ni diu ham, Bible i vet diu ahi. Christa tahsan chate chu kho le, rapture thu sei uve tin, kihoulim tah tah uve no. Rapture thu le sei jeh a chu ipi dia chom na phu ham. Ipi dia Pentecost dia lhagao helna thu le sei jeh a chu Pentecost ni kiti kho kho ham. Jesu Christa tahsan ho chun Pentecost event chu sei a, hiche ni a thilsoh chu sei a, lhagao hel ding chu la. Hiche vang a chu Pentecost kisah diu ham. Hiche chu Satan in amanchah tuna che dai lhau chu ma tua hi. Thanei le vai lhau hi me chi hi. Ipu Doctor Tilun Kimin. Jang pana Bible le thu khat vak keiman kai na tu group man in dom lut ven. Kichi sela se vang ko. Kichi sela se a. Pathen kichi sela ya Pathen to mu se a chu. A Pathen houna chu nampi to kikal lou. Nampi de o na va ta tu Washington DC gei a. UN no gei a ka kal doh a, ka chi doh a, nam thu ka sei. Koiman Doctor Tilun Kim na thusei hi, Pastor thusei ding ahipoi ati ham. I Pathen hou diu hi adih tai hou teu le, phung thu tong kitoh ding, nam thu tong kitoh ding. Ucha naocha toh kikhol le va thu kitoh ding chu la. Ipi dinga na Pathen hou chu na hou support toh kitoh lou ham. Pona nom he, u le nao te ho. Pathen chu i ngaidam hen. Nung na nom behseh e. Hijeh chun tun, ahung kitol kit nai le. Tilun Kim chu pastor le, pastor thim te man. Nam thu sei le pastor na ngai, pistol kipu hen. Hoilang pastor ja pistol kipu ham. Tilun Kim thi doh lou le, ti ho chu tu hi hoi a mi um ta hi. Ama thi, athi tabang ta khu la. Tilun Kim dam dam ho chu tun nampi thu ipi sei vam. E nampi hop di hop mu thu ikun ipi sei doh vam. Hiche sei ho mama chu tuna Pu President achaina kahet phat u chu va tou cha kei le. Nam lamkai le front line le che hen. Khovah um tale Bible kipoh na pastor ordain chang hen ti chu la. Hita chu kihou le le thei pau chu 1910 a pat na 1914 a pat eino Pathen chu iseisah u bou chu. Kibung khat na Pathen hou pa iseisah u bou chu me. Iseipi ho Pathen thu iseipi hon, Pathen thu iseipi u ja, eihon abom kilah uva, abom sa chu thilha cheng bou chu. Hiche thilha chu tunia, na upa achom a kai a, nang achom a kai chu, chu, holou na kiti to hon lou chu. Hiche Pathen chu Pathen dih ham hiche. Nang alenpen a, denomination khat na um a, na naopa mun chom a pastor a kapang a. Na nu achom a kikhom a, na lai a na lou be ahi. Hiche na lai lai sa thei lou pa chu iti Pathen ham, na kihet thei ham. Hiche Pathen chu tuna hiva thuphong hi adem hi chu me. Hiche na hou Pathen chu Pathen dih le va thilha ahi ti pa anodoh jou ding chu. U le nao te ho, ngai ma pu te, ana e. I gam i chan tauve, i chan cheh cheh tauve. Athi mang kibe be jeng e. Tua jong Milong hon, Meitei na ha du phu dim set na lai he. Ahivang hiche i lhom jeh u ahipoi. Meitei gal a min mu chang a, i vengpa Pathen chu na Pathen u kahi ti. Vantoi leiset pumpi a kei khat chun ta do jou pouvinte. Michael Vatel ka khol chu kei in na sa jou ding poi. No do de kisa nam chu nam vangse ti bou chu la. Ipi la i ho jou vangse pa vam tua hi. Michael Vatel gam nga na pang nai ti chu. Ipi dinga le. Pathen dihtah hou hi va le. Hei va hung sumang tong ipi dinga. Akale pa kala van ta pau va. Hei Pathen douna sa ni kisa va. Pathen in la alungkhel deh lou. Pathen in na el du cha ke kil la thu de tin nalai. Ama la lungkhel deh lou. Eiho la lung kikhel deh lou. Eiho lung khel deh vai Pathen lung khel ding ham. Kati jat tah khat chu. Pathen in gam atep teng le mi asuhtheng ahi chu. Canaan gam, Egypt manga kona Canaan gam pulut ti, ti va chu gamtheng ahi. Gamtheng ahi a chu nodoh a suhtheng a, amite chesa ding ti ahi. Ahile hi va chu Pathen dou tamtah phat phat va chu jona. Egypt a kona hung sese, Egypt te Pathen hou tep kha sese chu. Jona kin a Pathen hou tep kha sese chun. Tuna Pathen chu thu anung talou piu chu. Ajona Canaan gam alhun kon Kadesh Barnea a. Pathen in che tauve tia solna va chu Caleb le Joshua in Pathen in eijona eipe diu tia chu som ho sese chu kijou ponte ati phat a chu hilanga lhagao phalou vop sese chun ipi dinga bol Mosi hitabang gam thima ni tha dan gon ham tia ama chu alunghang a tha ding gon u chu la. Chua chu Pathen lunghang a an le pui a kum 40 avaitham sah a, atheng lou jouse asuhtheng tokah a, athi gam tokah a chu avaitham sah chu la. Amaho se athi gam phat na chu, atepna mun chu apui lhung thotho chu. Amavang adou ho lhung poi, adem ho lhung poi. Tuna jong, na nam u katun ding ahi ti pa hi, kiha se ding bou chu. Na lhagao va kasuhtheng ding, na hinkho kasuhtheng masat ding chu chu la. Tua jong ipi mo lou pi chu mem. Ipi va iti na mi ti boi tabang chonse puma hi. Kasuhtheng ding tia, Pathen in agam tep muna chu atheu lou lhunsah lou pi chu mem. Tunia chu ilung u khel lou vai le, ha lhom a ilhom che che, ilhom che che tu kon ja hen nam. Isopi Milong hon. Kuki te chun Churachandpur district bolsa a, separate state athum le, keiho kakithopi diu ahi. Chandel, Ukhrul, Kamjong, Kangpokpi asukha thei lou ding, Tamenglong asukha thei lou ding ti chu. Koi ja hen nam iti peh uva le ilhom tul, ilhom tul tul uva, Churachandpur district a jong lhaging thei ding chen kit lai mai tiu chu. Na, lhaging thei ding chen kit ding tiu chu le, hichu lhom chakana kona chu Pathen, nam theng, chi theng kisemdoh ding ja kon ja het pham. Ama va kiti na chu na nampi upa bang kalulsah ding ti chu la. Na mel jong lamdang ding hiche na chu be kape nei ve ta kitim sa chu la. Ama dinga Kuki te population tam le lhom thupi lou pi chu. Akho le atam sese thigam tah tah kho lou pi chu. Atahsan mi 100 chang le va kona nampi sem thei chu. Vannoi thang aso chu aso thei chu. U le nao te ho, lungnat um jeh a kisei val ding. Ana e, u le nao te ho. Athi be dinga jong kasopi ka u le nao atam e. Ajam be ding um talai e. Thu jong um poi. Hiche igal le jong um poi. Pathen toh kisah ji uve, Pathen idem ji uve. Vevin group jouse a khu, GMFDI dai spelling hi chu, abbreviation a kikoi bou bou le. Kau si sungku kinahsah bang jing chu. Na e u le nao te ho. Hia chu chuta, na thei da jong le, thilha mo mani ti jong le, akhoh poi, keiho tahsan pa thilha mai thei inte, Pathen jing, Pathen upa chu, ipi dia hilai ang tu lun ngam lou ham, ipi dia lai sum hong tu thei lou ham. Hilai ahile hitante, ahile, ipi dia gal le gal buna keu tia chu ta, tu cha ka i kidon lou ham. Ipi dia inam sa mi ching mi thei mo, pan ne bi so ko me ta. Inam namkai hovin, gal a tola uma, press release a suga lou vai le, hoilai nge ga me ta ba thi mang ta bam, press release so phai lou ham, i oi mo kit nu. Press release a so vai le, phulai du ko louvin press release a so ve. Amo adang kam poi, adang kam poi, A4 size kicho diu, tat diu, laptop a kikoi le, press release a tu so so le kichai tai. Kiti kit nalai. Ahile khat in nampi rally chiu te, te le, nam lamkai rally bol uvin, kiphinna bol uvin, amo nom tar kium uvin, amo min phat ding bep kiti kit nalai. Tun ve kit uvin. Ka article ka jih tan, i gam u hi, mi ipi gam diu ta chu. Masanga chu haosan kho anga a, akho chaga dinga chu ipi ka bol them ta, Samuel Changseu ne a, in lentah sa inpi kiti chu. Changsa lentah sa chang khama, chin chin le, kin lai te le chang ta nung hap ji chu la. Tua hi haosan, ipi hedoh ham tai le, hiche Pathen hou dihlou lhagao pa kona chu, hiche gam hi kiya hi. Facility ho jouse kiya hi. Noi pan de khet jou kei uva. Na khucha kho da le na lha uva. Non chu kam na dei uva. Ahilou khopi a in nom nom na kisa uva. Gal a um phat a, abang gal um masang hung jamdoh ta chu. Ahung jamdoh phat a na chang a na chen thei diam. Na gam kho ti mi le la la ne ba dan dalha ta khu me. Ahile masanga chu ipu ipa te khanga chu khucha gai khua kipe cha khia, i u sa di tam jong le, i mu se le kicheng cheng a, i le lou kisem mai chu. Tua i china chu me khan dei ta va, i hung pen tha phat va chu itabang pen tha vam tai le. Khoi haosa gam ahi bou ve. Na. Haosapa in dalha pi tau chu. Haosapa in dalha pi phat a chu, haosapu jong hung jamdoh ta chu. Agam le kho chu koi chang tam. Myanmar te chang ta na. Ahile hiche haosapu le kho chaga pu chu akisutu e. Haosapa kho khat a kisutu kit na chu la. Na. Hiche va, Akhochaga ngailu lou, khopia in nomtah kisah pa chule, ahaosa thua nunnom lou, khochaga pa chu, tua namlam ka thil khat abol le, mi tam deh bol hi mai thei diu chu. Thununna jong kinei talou. Ngailutna jong kinei talou. Hiche chu ipi ham i Pathen hou khel diu chu me. Ipu ipa te Pathen a kon loupi chu me. Ipu ipa te chu chungmang Pathen dihtah hou bou chu. Chungmang Pathen dihtah hou te chun. Tuta nupa nu lam chung ka khankho phatah a kitol chan. Upa thusei napa anil lou. Haosa thusei khochaga anil lou. Atua na upa, denomination chom a um, nang chom a na um phat na upa thu la nom talou. Na napa thu la nom talou. Hiche lhagao phalou pa chu tu chu gai, agai ma che. Hiche lai tai va na Pathen u kahi, i che da u, i Pathen hou u. Kongbul pou, na nu nei sah uvin, na pa nei sah uvin, songbung pou, na pa nei sah uve. Tia i nichal pa lai tah chu Pathen vang kiphong a. Eikou uve chu me. Hung uvin tia eikou uva. Ahivanga kongbul kichal ho chu tua um nalai uve chu. Na, kongbul kichal ho chu tua i pangchat khat nalai uve chu me. Tunia, asunga denomination chunga kihen ho la, asung kila Christa toh hing khom ji jin, in dal khom uve chu. In jol khom u chu me. Amavang tua jong hi, hiche dan a kihen cha khia, atoldoh le, tahsa jong vangsetna thil chom chom tu di jeh a chu, kihen tamtah um nalai chu. Kimkhat ni, hung kitoldoh hung lhailut ne chu. Amavang, hiche jouse jeh a hi tun ve leu chu, i nampi di bari pi pha am. Pathen thu isei uva, kitao khom thei lou. Hiche Pathen thu kiti nalai. Ka peng thei kiti a, i khan houbung a kilut thei lou. Ka peng thei kiti a, i napa toh chom chom a uvin kikai. Hiche chu, hiche gospel pa gospel di, gospel kiti thei ponte. Hiche denominational gospel ahin, holistic gospel ahipoi. Biblical gospel ahipoi. Thil kidang tah, thil kithom tah chu. Ipu Doctor T. Lunkim in, hiche denomination a Pathen kihou hi adih lou ahi, tin muda, houbung kiti chu hiche hi, hi bou ve. Semthu angai poi, chitin namtin, ama nam dungjuia chu Christian kisuh ding, Christian kisuh ho jouse Christa pung pai ding. Ahi bou ve, Bible a mudoh ahi. Ava kidang tah chu tu chunga, hilai GMFDI dai dam a PR sum ba sipi chu Christian church ho kit ne. Na. Ipu Doctor T. Lunkim in Pathen kikhel tah aman a. Nampi dang kikhel tah aman, houbung dang aman, vannoi thanga hinkho aman ahi. Na pha tamtah tongdoh in, hinkho lingsel Pathen ataimai, sil abol a akoi tup ahi. Ahinkho lhilou le akoi ahi. Amavang tun, amavang atong a kona chu tuna hi. GMFDI hi damna PR sum ba sipi chu amu ahi kit ne. Hichan gei thilsoh um ahi. Hiche u le nao te ho, Pathen gel u te. Midang ding kichu pou te, thil study bol u te. Nam na mun chu di na. Na tu chu ipi ham. Nang chela nom tah na to mana chu nanu ho Pathen ven. Avo nao toh kikhen ahi. Acha nao toh kikhen ahi. Hijeh chun u le nao toh hinkhom na thei lou. U le nao toh lamkhom na thei lou. U le nao toh Pathen houkhom na thei lou. Hiche pengthah chu pengthah dih lou. Hiche hou chu hou dih lou ahi bou ve. Hiva Bible vang a, gospel vang hi, holistic gospel hi. Vannoi lungsoh kipana thupha ahi. Hijeh chun New Testament a Pentecost na a pengthah uva Christa hinna nei uva chu ipi ham itile, atahsan chate ho jouse Christa sungkul a pumkhat ahiuva. Koima kikhenna aumpoi. Rome khopi sunga, Rome gamsunga, Italy gamsunga, kipana thupha lutna chu Paul in lekha thotna chu, ve koi koi na pengthah sa ham o. Ai na pengthah da chu dihna mo. Atipoi. Kei a kona pengthah lou chu dihpoi tipoi. Amavang Rome a Christa tahsan ho jouse chu amusah in suhbeh banga Rome Bible lekhabu khat ajih chu la. Akimu kha ta banga ajih chu la. A u le nao banga ajih chu la. Hichu tuna pengthah ding tah le ipi dia kei neimu lou ham. Ipi dia kei sopi mel a neimu lou ham. Gel tan gel uvin u le nao te ho. Ima ho cheng uvin mun te theology ma patan gel uvin. I theology dihpoi. Moria upa ho seiyin. Te chu pu thusei khu pat a gel a ahet in. Lekha thim ahipoi. Ama hi chu ipi ham tile, kei hi sam lou soh cha ponte ti. Mi jouse na sese. Ahile, achapa hi khatvei jon don chu. Jon dan le, Pa Hosei, nangin kei sa um lou soh cha ponte natin, nachapa kho ve o, ju don a kham le le. Adon pa chu. Kei kachapa hi ju kham vanga Christian ahi. Na pastor pa khu, pastor le pa Christian hilou ahi. Chetohna thu hilou ve, thu khoh ahi. Ju don hi damun lutna ahipoi. Christa tahsan Christian nahi nom lou va le damun nalut lou ding. Vangam nalut lou ding. Jesu Christa keima lampi a tao chu hinna kahi tia asei ahi. Jesu Christa tahsan chu Christian kiti ahin. Jesu Christa tahsan jongle Christian kahi khong ngai poi ti ho chu Christa katahsan itin nati u ham. Hiche nati nauva ga chu tua kibung khat nei soh ahi. Jesu Christa tahsan chu Christian kiti diu ahi. Hiche Christian ho lah chu ti nam tin bang, inam sung uva chu ho kit me tin, Vaiphei tin gante sim kit um tante. Ahile Naga um tin, Meitei um tin, Bengali um tante, chu Christa chu kila pumkhat, Christian hi Christa pumkhat hi diu ahi. Ata kapeng te ta, kapeng thao le Christian hi kho kho ngai poi, kei Baptist kahi na ta. Kei Evangelical kahi ta, nanaopa toh hin kai khom thei lou, ichu ati ati ti, nang um nalai ham. Ati lou mun mo cha kei va ja tu lam kei mi ha gam ta ka ta sa ta na ka men ban ta bang bu chu. Kha to pha nei ta lou nau te ho. Inam ka thina va sang tai. Ita British te kisa thei te chu Milong te ka ri te jo lou ham. Hi va chu kha to thei ta lou ham. Ipi dinga ta jong hi. Meitei te kijou louva ta Milong ho i lal kit u ham. Ita i gam u koiman o louva i ho in dalha tho ham. I Pathen ho di louva beisan hiu chu la. Pathen i dinpi lou het jouva jam hiu chu la. Pathen lhagao i umpi lou het jouva, lungmong a um thei lou chu la. Hichan kei a jong hi ka di poi kiti thei u la pha ahi. Mihem lungchang anep beh cheng teng le, seiva seikhel um intin. Mihem akihin, ihina toh pon, nam dinmun vet le kipoi jou pon, houbung ivet na le kipoi jou pon. A theology koima kipah pon, ava Bible toh kitoh poi. Bible toh kitoh poi. Bible a kitoh lou va le chun thilpha soh lou ve. Hijeh chun gospel kiti chu holistic gospel ding ahi. Vannoi hop soh ding, nang kipa kei jong i suboi lou ding. Khat jong asuboi lou ding. Nang kipa kei jong i kipasah thei ding. Mi jong kipasah, hichu holistic gospel ahi. Tua kipana thupha iti uva, eima denomination khohgel thei lou. Ama denomination khoh thei lou. Hiche biblical gospel ahipoi. Denomination gospel hichu amangcha Satan ahi bou ve. Aga chu tu chunga kipho ahi. Ti seinom u ahi. Hijeh chun hiti ti ba ma Pathen hou diu le, ju kihon le ba thakhat ahi bou ve. Ju hon ta thakhat ahi bou ve. Dem mong mong uvin. Hiti chun kum chang ahin lou tauvin. Tunin, hiti chun Pathen hou pa Christian te hiuvin. Hiche ipi pi jong le, tuni hiche te chun, kani le abol uvin. Veija kingaidam uvin. Ajon akipho jou to lou phat in, houbung a kinodoh tai. Hiche te chun number 4 le ju uvin, taona ja kimanpin, akiseipi pa vang, ajo talou jeh chun, houbung a kinodoh tai. Hiche te chun black thil a hichun akivei uvin, ajeh chu taona kimanpin, ahil thei lou jeh in akinodoh tai. Kiti le kilom dom chu le na. Hiche te houbung a, hiche te chu, nampi taona che jing kei jeh in, Hiti pon te kinodoh kiti chu, ipi langa um chu kimu le bou chu. Jeh me pita chi chu hong kidei dan uvin. Thil thil lou khaini an doh uvin. Ju an doh uvin. Ju le kinang bol uvin. Ti ve ta to bou. Chi khulam ko ma che che. Lhagao bu khat a jui je. Kiti hen lang. Khova che che. A Pathen u kisuh poi. Ti ve am ta to. Kho langa lori thilou vang kipu na be atama che phat le. Chi kho lam chu thilou va kisei ji chu la. Ama thilou ho. Jantra mantra adoi kho la thap pia. Hichu thilai ti thia le chun. Koi ham mi chi amang cha ho chu. Hichan kia kiche ve vuk ta kipang pang nalai. Hijeh chun Judas Iscariot, a Jesu Christa ahui pui hena sa sa, ngam tem tu da tem da bol bol a jo jo na, hiche thilan, thing le chu akhai do, akhai di le kichai bou ve. Hiche lhagao phalou pa hin tuni a inam gamgi chena jouse kikicha jou kei, kitao tao jou, ahivang Pathen in eiumpi lou. Chinga kikhangdoh lou lai. Hiche vena ihou Pathen chu ibol ahi. Ihou pa Pathen chu ibol ngol lou ahi. Hijeh chun tu chan a kilungkham ta, kijam jam ta, lungmon hung kinei talou vang chu kikhangdoh thei lou lai. Hiche ihou pa Pathen ibolpi thei chun u. Hiche lhagao boh chu nabol ahi. Sei kit lou chun Christianity kiti hi theologian in asei tai tina te. Jesu Christa tahsan Christian ho chu Christa pumkhat hi diu ahin, taokhom thei diu ahin, Pathen thangvah khom thei diu ahin. Ala mi khat in thilha khat Pathen hithei sah a, ahisah a le chun Pathen in ihou pa ma chun ikoi kimai kidin tepi diu ahi. Hitabang dinmun ahi ni chun, maran ba dinga pao phat ahi tapoi. Kon inam dinmun, frontline a inam, VV ho chan geiya, ganti tan kho man u ta, NIO kicha ja, security force kicha ja kho man u ta. Icha inau le naute ho, chapang khangthah a kin dat dat mei changa, hinkho manga, a sentiment tongkha, a mental tongkha tamtah mai tai. WhatsApp group a mo pen pen thei tapoi. Koina vam lai di lou le, Pathen laga man cha ne le hung uvin. Nam dinmun a adih tapoi. Hijeh a chu, ju kihon taute, ti lang pa koi pon, i Pathen u kisuhchet u te. I Pathen hi ti pa, i sip pa Pathen hinam? Natong thei hinam? Holistic God hinam? Pathen i seidoh khamkham, phatthei boh peh uvin tin. Taokhom na ding ahin. Isei bang uvin, tu chan a ipi katu kasem ipi ham ti kikhedoh lou ve. Hijeh a chu ho lamkai ho hin, koi hin, kahou hi Pathen hi itobang Pathen ham ti, ikhedoh thei uva. Itaona mang utin, chule ahi deh deh in, tun kakho lang u, Phaikho hi, alhang sung hi, lungneona pumna ma dim hitauve. Phat khat a chu Pathen in, ini kidinpi uva kol lang hat, phai lang ihat uva hi. Tua hi Pathen in igalvet phat na hi, ibon uva lhasam a, pum gei a kicha hitauve. Tamu lhang sa lhang ta kicha. Phaikho toh kicha, hai tai hui non ne vai, thing na se pa ta kisem ne le tai. Pathen laga lungmon na pia, asukha diuvin. Pathen nga taona mang utin. Ngol le la mi mo le ven lang Pathen dai tom le ong le. Pathen hichan gam, hichan kalval vang gam ike. Isu neo pi da ta van. Pathen in, ikimbol de ikimbol hen. Ahin la, agam i dalha sa da hen. Hiche din taona mang utin, chule taona dalha thei lou. Iva, ilhacha ho, evangelist teni ahin, Baba ahin, iva lhacha ho ahiuvin. Ibon uva mihem ngen ahiuvin. Thu isei le, imi, imi na pa chu sei kilo sei kha, sei va um um ji ahi. Hiche lai cha cha Satan a chali ji ahi jongle. Pathen laga amanchah ding jong, iva ibonchauva ding taona mang utin. Chule hilanga lamkai lhacha hon. Tuna nunao chapang hi va ani sia hung jouse dingin kitaopi u tou te. Apang khom hi ve, nangho le vai lang ho pang thei lou. Eiho le vang kholang a tha khat jou lou. Ibon a pang khom ahi jeh chun kitaopi tou te o. Kitaopi utin Pathen in thil khat atohdoh tah a eiho hi. Jerusalem a Pentecost hung lhung kah a, seijou angahsah, ingahsah diu ahitai. Asot pal kithei poi, amavang sot pal ding vang kagel katahsan poi. Sot nalai ding kigong utin, lamsao tah che ding kigong nalai ute. Chuti chu tha, Pathen koma tha kithum ute. Ibonchan taona mang khom utin, keiman achaina sim kate o. Amen, amen. Pakai Pathen, hiti chan neipuina ho jal in namin theng kathangvah uve. Hiti chan neilungsetna ho jal nangma kathangvah uve. Pakai, hilai mun neihoupi nau muna hin nangma vahchoi le kasah uva, nangma toh kahin khom teng le Pakai, vanmel kapu jiuvin, kahinkho nomin, kathao nomin, kachim thei pouve Pakai. Ahile O Pathen, kagam u akimtel tula, ka u kanaote frontline a cheng ho lunggim genthei kagel titeng le Pakai, E Pa, ale ji e Pa, nangin la lungkhel ding nagopon, kanam mite la lungkhel ding agopon Pakai. Kathi gam pai diu tai la Pakai, kagam u kimtel diu tai la Pakai. E Pa, nagam, nanga kona gam kamu diu gam ahi Pakai, koiham kache, koiham che ni kahi vang. Nang la thinglou la nachensah nom ponte tin Pakai, mi jouse ngen la kahiuvin Pakai. O Pathen, tuchan geiya hi katu nangma mina eisah themgaovin, keiho dan a kisei uvin asei u la la thei pon. Achin pha tho asei uve ti hi katu pat kadinmun ahi Pakai. Namin kapha uvin ahivang katu achom in, kachal u achom in, kachena lampi achom in Pakai. E Pa, tu chung nang kicheh tan, nasei tan, alim natho uve natin, milim hou nai bouve natin Pakai. Hichan khu kakhang pouve Pakai, kakhangdoh pouve Pa. Lungset ten Pathen, chonse jongleng tunia frontline a Pakai ka u kanaote ho, abana itile hung kibul ham ti nga ho hi Pakai, ana behseh e Pakai. Aveng ding umlou, thapat umlouva pahcha kitu tabang in aum uvin. Aveng ding umlou hinkho a toh tauve Pakai. Aveng ding kham kanam lamkah vivi ho ja lhing poi Pakai. E Pa, asunga khulan nang douna chonse ngen kahi kit nalai uvin Pakai. E Pa, nang katao uve Pakai. Gam nei kehpi nom katin tun kagam aneo cheh cheh tan Pakai. O Pathen, E Pa, Canaan gam a Israel ten napuithu gam a nang nalungkhel pon natin. Nang vang mi, mihem nanga kona ngaidam kithum ahile Pakai, Nineveh ho chu nangaidam a nakhu nahu ahi Pakai. E Pa, hiti dan chu nei ngah uvin tuchan geiya nang kom kabel pouve Pakai. Keima mo thothon katao uvin Pathen koma katao uve tia kakilah uve Pakai, hinla nakoma lhung poi. Kataona sang ding Pathen nang koma lhung poi Pakai. Lungset ten Pathen, E Pa, kachung uva gimbolna nachuhsah nangma thu tante Pakai. Lungset tah in Myanmar state khonga neipedoh hih beh uvin. Lungset tah in kagam u ava, nave din Pakai neisuhneo pi thei uvin. Tutu dinmun a jong Pakai, neitepsah u Pakai. Inung duchat geiya kil nathoh diu ve ti banin Pakai. Van le lei kasah nauva tunia ibel ding kathei talou phat a Myanmar te kabel gam ahitai. Pakai tuna jong kasopi mi ni, Burma kisukha a, phaiya RIMS a kijen ahi Pakai. He Pa, nabehseh lou ham, ipi ding ka u nanao neilou banga, Myanmar te kom kilhun ham Pathen. He Pa, van le lei sempa Pathen nangma nahin. Twi talang peh a, Jonah huhdoh Pathen nangma nahi Pakai. Tuna Myanmar te lai gel a kijen te di chu pi ve. Pakai WB hin puidoh teitei Pathen. Chule tunia gam kichinna, lhaling vai a um ho. He Pa, chapang khangthah tamtah hinkho se gam dei tai Pakai. Chapang tamtah, alunggel kisuh lou gam dei tai Pakai. Ijou kha nangma napan louva, nangin Pakai. Tata teu, amel hoi ding ti chu hoilang, hoilang kamel ko hoi ding ham Pakai. Hoilang kache ding ham iti pa ahi Pakai. Hilanga gam nom a mo kalungthim anom ding poi Pathen. Hichea kona hi iti mi pha peng ding ham Pakai. O Pathen kama nadu natum dampi louva ahile. Hichea kona hiche pha nam pao a kasuhdoh diu ding ham Pakai. Lungset tah Pathen, nei ngaisel a chun kama tah gam tah beh diu ahi. Kanam lamkai ho nahoupi tan. Atamjo namangcha tan. Tuna kahou lamkai ho Pakai. Alungthim a nangma kimusah lang. Atu namin, nangma thu sei vava. Atu adoi a chu me Pakai. Hesah teitei ding hiang kahung tauve Pakai. Hiva nangin nei ngaisel nau, natep nikho in ka alai mun ngah dinga neikit nau hi Pakai. Anu ding nunao chapa jong phatthei boh in lang, damna pe jing in lang. Hiva nalhaset teu khat chet to nau chia phatthei boh in lang. Ani nia ka u kanao ho, agilou pa namancha a. Keiho eipu lou hi Pakai. Lungset tah Pathen, tuna kasah doh hi, Pakai tahsa gal sanga lhagao gal hat jo ahi Pakai. O Pathen tuna kasat diu kamelmate ho ahipoi, kanam sopi kasopi ho ahi Pakai. Lhagao gal a kasat diuvin, gal jona neipe tei ding hin kahung taovin ahi. Kakhelna ngaidam in lang kataona ho Pathen eibohpi diuva changa hi. Huhhingpu Jesu Christa min in kahung tao khom uve ahi. Kicha le kan na na si din.